Hello everyone, welcome back to my channel. Today I'm going to show you how to make a six-petal flower out of 72 pieces of magic snake puzzle. First up, turn this orange one like this. Now turn this green one like this. Now turn this light blue one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this purple one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this green one like this. Now turn this yellow one like this. Now turn this orange one like this. Now turn this red one like this. Now turn this orange one like this. Now turn this green one like this. Now turn this yellow one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this purple one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this green one like this. Now turn this orange one like this. Now turn this yellow one like this. Now turn this red one like this. Now count. I'm gonna turn this orange one like this. I'm gonna turn this orange one like this. Now turn this yellow one like this. Now turn this green one like this. This. Now count two. One, two. And turn this blue one like this. Now turn this purple one like this. Now count two. One, two, and turn this blue one like this. Now count two. One, two, and turn this yellow one like this. Now turn this orange one like this. Now turn this red one twice. Now turn this yellow one like this. Now turn this green one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this orange one like this. Now turn this purple one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this blue one like this. Now count two. One, two, and turn this green one like this. Now turn this yellow one like this. Now count two. One, two, and turn this red one like this. Now count two. One, two, and turn this yellow one like this. Now turn this green one like this. Now turn this blue one twice. Now turn this purple one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this yellow one like this. Now turn this orange one like this. Now turn this green one like this. Now count two. One, two, and turn this orange one like this. Now turn this yellow one like this. Now turn this blue one like this. I mean, like this. Now count two. One, two, and turn this purple one like this. Now turn this blue one like this. Now turn this light blue one twice. Now turn this yellow one like this. Now turn this green one like this. Now turn this red one like this. Now turn this orange one like this. This is what it should look like on either side. Thank you for watching. If you like my video, please like and subscribe. And follow my Facebook page for more videos. Bye.